Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Ndirakwira muini wa nyimbo cia kugoca wa theru Joy Janet ni akorwo agikora Haceke kiroko kia umuthi thutha wa gutuma ndûmiriri itanakenia andu. Ndûmiriri yatumonekane taraigwa uru kanena kiwaru ni undu wa Mwanakè munini otake na muini otake Mwanakè Mûrata wake wa hakuhi Kevin Maina gukorwo akihikia muiretu ungi. Kevin Maina, who is a gospel artist, ni arakorirwo akiohithanio na mwendo wake kuhitukira uhiki wa kanitha na Joy Janet uria wanonekana agithie kamwe na Mwanakè uyu guku gwa social media aranyitanira na ndungata ingi ta Karagu Muraya kwendithiria Kelvin na mwendo wake Pere kihiko kiega. Ndeto iria irakorirwo igicenjia o rimwe ni thutha wa Joy Janet gukorwo agiikiria Kelvin ndûmiriri na caption yo yake iragikorwo igithiorwo ni andu na arakorirwo akiandikira Kevin akimwira congratulations my brother Kevin Maina Wajira, sisi tuko nyuma tunakuja. Thutha wa andu kuona uria Joy akiandikira Kelvin maraingira comment section na kumuikiria ciugo ta ici cia danso ati Joy ni vile ulimwimbia Kelvin wimbo mzuri aki ya love na kelaste akorwa kira Joy Janet si I thought acha tu congratulations. Masedan Blanki arakorwa kiuga watu wa I thought the stage is yours do I also thoughted na arakorwa githeka muno na fano giaragi korwa gicomment akiuga congratulations no aratag Joy Janet akiuga pole sana mlembo pia sisi tuko soko Wakanda forever. Kogo ni ukuona utani urare in the comment section. All said and written, Joy Janet ni akorwo agicokia thutha wa maundu maria magikorwo magithie through meshiria mandu aingi after we gukorwo agiikiria Kelvin uyu urakihikanirie ndûmiriri na akorwo akiuga akiwatu na ku overthink na Kevin mwena wake ndagicoketie tureshiria hari kuria honeymoon. Make sure you turn on your notification or subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.